Apolah rahasio mimpi den tadi? Baa kok sampai mode itu? Lepo. Rego. Di mano kalian? Indak ado tampak surang juo. Kama ko lah? Dulu, inyo marengek-rengek mamintak diajaan randai. "Mak, Mak, ajaan randai ciek, Mak. Ajaan randai ciek, Mak." Kini, jo batang iduangnyo sajo indak tampak. Lepo, si Rego, samo sajo kaduonyo. Kama ko lah nyo? Tu inyo ndak? Oh, indak inyo tu. Tapi cubo tanyo ka inyo dulu. Oh, iyo. Iyo. Nampak nan si Lepo tadi, si Rego? Nah. Urang batanyo nyo bae ka alah. Saya ndak tahu, kecek, saya ndak tahu. Ndak bae ka alah. Andi, eh? pasa nah, Mak. Nyak, nyak. Ni, Mak. Wah, inyo nan baju putiah ko nah. Ayo, nyo. Oi, buyuang nan basunguik. Nampak si Lepoh tadi nah? Ndak ado nampak lah. Ndak nampak tu. Ah, tu kan rancak jawek tu. Ah. Urang lah panek manunggu si Lepoh, si Rego. Lah sampai jatuah pulo den ka bawah. Inyo indak tibo pulo. Ah, caliaknyo promosi. Nak ka mudiak yo. Kono mangku tangan. Nampak si Lepoh tadi. Ah, no, pai mamasang nomor, dia mati. Ah. Nomor nan nyo sabuik. Ah. Eh, alah. Kanai tampa, lebih kurang. Sia tu? Sia? Ha? Sia? Ha? Hai! Hai! Sia? Ha? Sia? Sia? Sia tu? Ambo, Mak. Ambo sia? Si Lepoh. Eh, wah, ang Lepoh. Anjing. Ha. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Apo kabar, Mak? Kaba den baiak-baiak sajo. Den ka batanyo, kama se ang tadi? Nah, tadi, Mak. Yo. Tadi ambo baru dari rumah, Mak. Jadi, rumah. Karajo banyak yang harus ambo selesaikan. Makonyo ambo terlambat datang kamari, Mak. Cako kan, Mak? Di tangah jalan, ambo bersuah dengan seorang gadis cantik, Mak. Gadis itu, wah, bodinya itu, Mak. Wah. Bukan. Bodinya itu. Iya, Mak. Namonyo sekarang cewek itu cewek top. Top. Iyo. Eh, anu, top tu. Kalau top, Mak. Kalau T tu, ah, tuo. Oh. Kalau O, pikun. Eh, ompong. Eh, salah, Mak. Kalau P, pikun. Jadi kalau top, tuo, ompong, pikun. Lah jaleh den gaek, Lepoh. Lah jaleh den bungkua. Turun, wah. Iyo. Badan den di bawah, wah di ateh. Eh. Lepoh, Lepoh. Mak. Yo. Maksud kedatangan ambo kamari, Mak. Menurut ambo, Mamak indak pantas lagi berada di sini, Mak. Umua Mamak nan alah tuo. Kondisi badan Mamak pun samakin lamah, Mak. Bagaimana kalau Mamak ikut dengan ambo merantau ke Jakarta, Mak? Marantau? Jikok marantau nan waang sabuik, banyak paruntuangan nan Mamak ado-i, Lepoh. Kalau ka marantau, lah dari dulu Mamak barangkek. Tapi, ado nan tapikia dek Mamak. Sajak dari ketek hinggo iko kini, Lepoh, Mamak disasaran taruih, Lepoh. Hanyo satu-satunyo randai nan punyo Mamak, Lepoh. Mak, Bukan maksud ambo untuak mambuek mamak tasingguang, Mak. Ambo satu-satunyo kamanakan mamak. Kalau indak ambo, siapo lai nan ka mamparatikan mamak? Labiah baik mamak ikut dengan ambo ka Jakarta. Di sana, randai mamak ini bisa dimainkan dengan teater, Mak. Ah, apo kecek ang tadi? Teater, Mak. Apo artinyo tu? Hah? Teater? Baleh tu, Mak, kalau bertanya. Kalau teater itu, Mak, di dalamnya ado acting. Setelah itu, lighting. Setelah itu, shooting. Setelah itu, setting. Dan ada satu lagi, bolo kambing. Artinya, kalau acting itu artinya gaya kita ini, Mak. Ah, seperti ini. Oh, model itu. Oh, iyolah. Lain. Yang lain, Mak. Kalau lighting, ah, ini, itu yang hidup itu, itu lighting, Mak. Oh, suluah ko mukasuik ya. Suluah tu. Iya, Mak. Ah, yang ketiga setting. Kalau setting itu, ini tampek mamak lalok ini. Sasaran mamak ini, itu setting, Mak. Jadi alam awak nangko. Oh, iyolah. Sabuik tu, Cak. Iya. Yo. Baru mangarati. Mak. Ah, yo. Ah, kalau di Jakarta tu, Mak, urang bermain teater alah sampai ke atas langit, Mak. Hah. Ka ateh langik baa pulo urang main ka ateh jangga. Bateater ya, siang lepo. Ah, ateh langit. Ya, ateh langit, Mak. Iyo, di ateh langit. Tu urang kainan. Iyo, ya, Mak. Ah, maksudnya, oh, orang sudah maju sekali dalam dunia teater. Kan jaleh. Lepo. Iya, Mak. Ah, Mak. Yo. Mamak apa kenal dengan Rendra? Sia? Rendra. Rendra? Iya. Ah, pasti Rendra nan manjua sate. Hah? Bukan Rendra jua sate, Mak. Jadi Rendra ma lai? Kalau Rendra ini seorang tokoh teater, Mak. Mak, kalau Rendra itu sudah berbicara, Mak, wih, dahsyat. Hebat, Mak. Iya. Mama mau lihat contohnya? Contoh. Mau lihat contohnya, Mak? Dalam cerita Romeo dan Juliet, Mak, karya William Shakespeare. Tahu, Mak? William Shakespeare. Mamak mau lihat? Ini menggambarkan seorang Romeo, Mak, yang mengejar Julietnya di ateh bukit. Mau tahu adegannya, Mak? Ah, begini adegannya. Nanti, kalau urang teater itu, Mak, sebelum mulai, dia sebut, "Action!" Ah, itu. Mamak sebut, ya. Ah, oke, oke, Mamak tu lah itu. Mulai, Mak, eh? Ya, Mak. Pakai itu, anak. Iyalah. Ya, siap, Mak. Ah. Satu, dua, tiga, action. Iyo, nan kecek ang tadi. Iya, ya. Ulang lagi, Mak. Satu lah, dua, tiga, empat, lima. Oh, action. Masa hitungan teaternya satu, dua, tiga. Itu dalam randai, dia mau itu nyo. Mak, tak usah saja. Ah, tak usah, biar ambo saja yang langsung mencobakannya. Ah, Mamak caliak saja, ya. Jadi. Nah, seperti ini dianya. Oh, Julietku, di manakah engkau? Tapi itu gambaran aktingnya, Mak. Itu, ya, ampia mati, lampu patah. Udah itu, kecek, ah. Ya. Udah itu. Ya. Itu samo jo randai nan di awak punyo, Lepo. Hah? Iyo. Mamintak mereko tu, ah, samo mamintak samba, Lepo. Mana samo, Mak? Caliak, Andi. Ah, mana? Cuba, cuba Mamak caliakkan. Si, caliak buktinyo. Nan ndak picayo, wah. Dari partamo mantan curito sampai mangan buahnyo, lah. Ambo ka masuak, wah. Ha. Ha. Manga, Lepo? Ndak sakik paruik, Mak. Ayo, ayo. Manga, wah? Ndak sakik, Mak. Ampunkan ambo mamak kanduang. Ampun baribu kali ampun. Samo kan? Mak, kalau menurut ambo, itu biaso-biaso sajo, Mak. Biaso sajo. Iyo, aktingnya masih kurang. Baa kurangnyo? Kalau randai mamak itu seperti iko, Mak. Mamak lihat pulo saya. Ha. Diak kanduang intan bagai, Mak. Pulang kuda beko. Masak nasi banyak-banyak. Lah indak pulang, babini mudo surang lai. Dulu lai takana dek waang. Wakatu waang masih ketek. Waang marengek-rengek mamintak diajan randai. Mak, mak, ajan randai ki, mak. Ajan randai ki, mak. Kini baitu, diak. Sajak waang pulang dari rantau, lah banyak cimeeh dek waang. Iko teater-teater nan waang sabuik. Makanlah teater tu. Iko nan banamo si Gaek Balo. Tabujua lalu taulintang patah, lalu tataruang patah tigo. Lai tahu di waang? Mak, kalau mamak masih kurang puas, ada satu contoh lagi. Contoh-contoh apo? Contoh. Ah, ini cerita seorang jin yang perkasa. Iyo. Baa perkasanyo? Ya, seperti ini. Cubo. Nah, jin ini sangat perkasa, Mak. Inyo menculik putri Cina yang sangat ayu sakali. Cubo. Mamak mau lihat adegannya? Iyo. Nah, begini, tunggu dulu, Mak. Buka sepatu dulu. Buka sepatu dulu, deh. Mak, barek, Mak. Oh, barek. Kareh sepatu ayo. Mana keras, Mak? Baunnyo. Iyo. Seperti ini. Siap, Mak? Yo. Siap tu melihat. Ya. Lari ke sana. Dengan keperkasaannya, dia menculik putri Cina. Akulah jin. Lembak berat. Ayo, Bako. Idiot. Itu siapa angkat tu? Acting, Mak. Acting je, ah. Ah, jan banyak curito juo, Lepo. Iya, dibandingkan randai mamak. Baa randai deh? Kalau randai mamak, putar, putar. Ayo. Putar lagi. Dan putar ke sini. Cuman, Wah, Lepo. Iya, Mak. Duduak di siko. Cubo tanyo dek waang. Lah sampai ka ma mamak main, Lepo? Main apa, Mak? Main ajo tu barandainyo. Sampai ke mana saja, Mak? Ingin tahu, ah? Iya. Nan partamo, ka Muaro Sijunjuang. Wah, Muaro Sijunjuang, Mak. Iyo. Nan kaduo, Muaro Labuah. Wah, sampai ka Muaro Labuah. Ayo. Nan katigo, Muaro Kalaban. Wah. Nan kaampek, Lepo, ha? Muaro Bungo. Woi, itu satu-satunya kota yang belum pernah diziarahi oleh orang gila, Mak. Nan kalimo, Lepo. Nan kalimo ko, ah. Banyak nan takana di mamak di sinan, Lepo. Apa itu? Nan kalimo ko, ah. Lah sampai mamak ka Kasiak Tujuah Muaro. Hah? Itu, ah. Mak, jangan bagarah sajo, Mamak. Bah, bagarah deh. Masa Kasiak Tujuah Muaro? Hah? Iyo, sampai ka sinan. Bayangkan dek waang tu. Hah? Wakatu mamak main di sinan, Lepo, ah. Mamak dalam barandai ko. Pantun nan mamak mainkan cukuik manariak paratian urang, Lepo. Sampai-sampai ado surang anak gadih nan jatuah hati ka mamak, Lepo. Wah, cantik sekali, Mak. Tantu iyo. Rambuiknyo bak mayang tawai, Lepo. Wah. Wah. Pipinyo pauah di layar. Wah. Daguaknyo awan tagantuang, dan gigianyo asam sauleh. Wah, sampurno sakali gadis itu, Mak. Iyo, Lepo. Itu mamak, Lepo. Nah, gadis cantik, ah. Wih. Tapi, hah? Ado nan marusuah dalam ati, Lepo. Takalang di lidah nan mangatokan, takilek di mato nan mancaliakkan. Nan indak bisa mamak malupokannyo, Lepo. Inyo mangecek, "Tinggakan sasaran angko, tinggakan sasaran angko, Lepo." Itu keceknyo, Lepo. Wanita itu berkata seperti itu pada Mamak. Iyo. Mamak ditinggalkan. Iyo. Mamak dihina. Iyo. Mamak dicaci. Iyo. Ah! Dasar perempuan. Huh! Memang pantas sekali dia berbuat seperti itu. Wadah itu kecewa. Kecek dari kamanakan lai ka mambela. Kamanakan ni nak tahu dulu. Lepo. Iyo, Mak. Mamak ado teka-teki ciek, Lepo. Apa, Mak? Teka-teki. Kalau teka-teki itu, Mak, bahasa gaulnya tukak-tuki. Aduh, aduh, sajo waang, Lepo. Cubo jawek dek waang. Kalau iyo waang tahu. Sia nan paliang tinggi di ateh dunia nangko, Lepo? Hah? Urang yang paling tinggi, Mak? Yo. Urang yang paling tinggi. Ah, ambo tahu, Mak. Sia? Ko, Mak. Sia? Oh, urang paling tinggi tu, Mak. Ma. Itu. Ma, ko. Itu. Ma. Itu urang paling tinggi tu, Mak, di dunia tu. Satu-satunya yang paling tinggi. Lah jaleh den tu. Lah jaleh den tu. Kuah. Ah, den pulo nan urang kecek tinggi di dunia ko. Ya, langik satinggi itu, Mamak bungkuk-bungkuk juo. Eko. Ya, Mak. Kalau iyo waang pulang dari rantau, cubo takok dek waang. Curito sabai nan aluih. Ah, iya, Mak. Mamak jadi rajo nan panjang. Oh, iyo, iyo, iyo. Waang jadi rajo babaliak. Iya, Mak. Bah, ah, kalau kito cubo agak sajamang. Ah, boleh, Mak. Ha, mulai, mulai. Buliah, Mak. Lai takana aja. Ya, takana, Mak. Mulai, mulai. Ya. Ah, Mamak berdirinya di sebelah suap, ya. Ya. Saya di sebelah kiri. Nah. Ya, Mak. Tunggu dulu. Ah. Siap-siap, Mak. Den absen dulu. Absen, Mak. Samo sajo tu. Absen di balakangnyo. Boleh, boleh. Ah, iya, Mak. Nah. Manolah tuanku Rajo Nan Panjang? Lah lambek malah tibo kironyo. Duduak dulu malah sabanta, ganti marokok agak sabatang. Manolah waang rajo babaliak? Indak ko tahu lah waang. Iko nan banamo rajo di Situjuah Banda Dalam. Nan mahitam mamutiahkan. Hitam kacang hitam. Raja manari, Mak. Aduh, ciek lai. Ah, apa itu? Jan galak-galak, siang. Curito singkek balabiah, panjang tak sampai. Ah! Intan bagewang, Mak. Intan bagewang. Iyo, iyo, iyo. Intan bagewang, Lepo. Iyo, batua, Lepo. Wakatu tu waang jadi pandeka buruih. Ah, itu, Lepo, ah. Iyo. Ah, kito cubo. Darinyo mamintak pitih untuak bautang. Ah, iyo, Mak. Intan bagewang. Nah, tapi, wakatu dulu, Lepo, nan padusi-padusi ko, kan dia barandai doh. Iyo. Dek ado curito nan padusi di dalamnyo, tapaso mamak jadi biduannyo, Lepo. Tapi biduan dulu pakai kacomato, Lepo. Hah? Iya, Mak. Iyo. Kacamato saya ada. Kacamato tu. Ini, kacamata ini tahu, Mak? Dah. Mamak tidak akan pernah temukan di kota-kota. Karena las karbit. Iyo. Iyo. Yang dipakai orang untuk las karbit itu, Mak. Ah, iya, Mak. Ah, iya, Mak. Ya. Masa kopiahnya dilakekkan juga? Oh, iyo, mamak lupo, Lepo. Mamak jadi padusinya. Ah, mamak pakai kodek dulu. Hai, sosok sakali, Mak. Lah banyak pangaruah dah, Lepo. Itu bahaso gaul, Mak. Tunggu sabanta. Mulai, mulai. Iyo, Mak. Siap, Mak? Alah. Ah, tunggu, Mak. Yo. Pasang kacamatonya, udah lurus tu. Alah. Dah. Ya. Tiga. Aden bagala Pandeka Buduik. Urang bagak denai panakuik. Pancilok bareh di dalam kamuik. Kok kanai tekek, lansuang tasirunyuik. Itu Itulah aku. Mano lah waang panek? Iko nan banamo Intan Bagewang. Lah jaleh den tagak di situ. Disangko tunggu apolah urang. Elok barangkek dari situ. Daripado ditimbang urang nagari. Untuak malangkah waang. Itu lai ko, baru santiang waang iko. Kamanakan mamak. Iya. Sat. Hop. Ha, kanai. Ayo, Mak. Lah panek. Tunggu mamak dek tagak-tagak se dari tadi dek ko. Ha. Ah, kalau awak baranti agak sabanta di ateh tu. Ayo, Mak. Ambiak badandang. Badandang puluah aku. Badendang maksudnya. Badendang? Iya. Ya, Pak. Aduh. Ah, ini, Mak. Pinggang lah kapiran. Oh, ya, Pak. Lihat kondisinya udah mau runtuh, Mak. Amunyo lah gaek. Oh, iya, iya. Mak. Yo. Semenjak Mamak alah tua ini, Mamak agak kurang tertawanya. Iyo. Iya. Eh, Mamak lah gaek, banyak parasian Mamak lepo. Ah, jadi, wak masaluah. Ah, iyo, Mak. Jadi, lah, tapi waang masaluah. Oh, jangan, Mak. Baa tu? Kalau ado yang tua-tua, diagiahan dulu kepada yang tua. Oh, bana itu. Jadi, kalau ado nan padusi nan mudo, itu nan tuo. Tapi, yo, itu mukasuik waang tadi. Bukan itu mukasuiknya. Maksudnya, ya, menghormati, Mak. Kan jaleh, lepo. Hai. Apo lagu? Oh, lagu Banda Sapuluah, Mak. Banda Sapuluah? Anu, lagu Datuk, eh? Iyo. Nah. Ah, mulai, mulai. Iyo, Mak. Epcet. Jangan pakai epcet lagi. Action, Mak. Yo, yo, yo. Ah, ya. Siap, Mak. Padang panjang tak ada galangan, hari Jumaik mako rami-rami dek anak mudo-mudo. Jikok mamak lai namuah pulang, barangka sanang hati kami. Tapi mamak ogah juo, Mak. Lah jaleh mamak waang namuah. Bujuak jo kato-kato. Jo dendangan laluan jo lepo. Buka lagu lain. Buka. Buka lain. Beres. Ah, lagu lain. Lagu Kamarau, Mak. Kamarau. Ah, lah, lancar. Ya, boleh. Cincin banamo lai gantoso. Ilang ka mano lai ka dicari, lautan sajo lai bakuliliang, oh, lai bakuliliang. Ka maraun, ka maninjau, pai ciek, sorry lah ya. Baso ma tu? Itu baso gaul. Ah, dia nak marah. Balik pun. Baso gaul, Cak. Ya. Tak ado doh. Tak ado. Ah, ada lagi, Mak. Ado juo lai. Masih ada dua lagi. Dua lagi. Sampai salua. Iyalah. Ya, Mak. Mantu. Ah. Ya. Ka maraun Banda Aceh pai ciek sok deh. Eh, dek banga tuang lepo. Aduh, aduh, sajo bahaso anyo ah. Alah tu. Ah, tu, Mak. Ado ciek lagi. Ado ciek lai. Ya. Den sapagarah juo sakali lai. Awas, ah. Ah, tentu tidak, Mak. Ka maraun Samarindah pai ciek, samo aja tu nya. Weh, lepo. Alah tu. Pandai den pado pacah, kaluar ko kaluar ko. Aneh, sudah. Gapo, Mak? Gapo tu? Apo ko nan goyo? Mak. Yo. Ah, dari caka kito alah bercerita, Mak. Ah, bagaimana kalau Mamak rileks sebentar? Si Alek. Rileks. Biar ganteng, Mamak merokok dulu. Tapi, Mak, rokok, Mak. Ah, ini, Mak. Iko rokok Mister Brown. Dari namonyo sajo babahayo, yo. Oh, iyolah. Yo. Iko rokok satu-satunya yang diimpor dari luar negeri, Mak. Di ma nagarinyo? Satu-satunya pabrik rokok yang ada di luar negeri. Di ma? Mau tahu, Mak? Yo. Paninggalan. Hah? Kampuang. Weh, Paninggalan tu sabalah nagari awak ko juo. Paninggalan sampai itu nan lua nagari. Tapi rokok ini di pabriknya di sana aja adonyo, Mak. Itu nan lua nagari lah tu. Ya kan lua nagari kita ini. Lua daerah iyo. Oh, iya, ya. Ah, tapi cubolah Mamak cubakan dulu. Ah, rokok ni pasti lamak rasonyo. Mamak lah lamo baranti marokok, leh. Oh. Biasonyo urang yang marokok tu indak bisa baranti, Mak. Kami baranti mambali sajo. Itu ndak ado pipis, Mak. Itulah Mamak baranti marokok. Tapi, ya, cubakanlah dulu. Buliah cubo. Buliah lah. Ah, Ah, Mamak lihat pula, ah, korek apinya. Mereknya saja, Mak, Ferrari. Ya, si Ferry. Aduh, aduh, sajo nawaan sabuik. Ah, catus kate, ah. Yo, yo, yo. Bagaimana, Mak? Lamak. Siap rasonyo, yo. Iya, Mak. Ayo rasonyo. Kan, walaupun jauh, Mak, tapi ada apa pun tongkok, Mak. Mana tongkok? Ah, ambo alah tadi, Mak. Alah. Alah. Jadi, kalau acap bana ambo marokok, nanti jantuang ambo pulo nan ka sakik. Nah. Mamanya. Begini, Mak. Hah? Kalau menurut ambo, ya, Mamak tak sapantasnyo lai barado di situ. Umua Mamak lah tuo. Kondisi badan Mamak pun lah samakin lamah, Mak. Mamak indak sadar jo diri Mamak. Sajak mudo tingga di siko, indak punyo bini, tidak punya istri, Mak. Indak punyo anak. Randai ka randai saja yang Mamak urus. Makonyo Mamak sampai sekarang tidak pernah maju-maju, Mak. Lebih baik Mamak ikut juga dengan ambo, Mak, ke Jakarta untuk merantau. Lah dari tadi den sabuik lepo, aden indak namuah marantau. Jikok aden kareh marantau, barantau waang, aden indak ka marantau. Walau aden lah gaek, lah 68 taun umua den, aden tetap di siko. Barangkek waang lepo, barangkek dari siko. Kamanakan indak tahu di untuang. Baiklah, Mak. Kalau Mamak tetap bersikeras untuk tinggal di siko, ambo akan pai ka Jakarta. Di sinan, ambo banyak dapek pitih, Mak, daripado Mamak di siko sajak mudo, indak punyo istri, indak punyo anak. Ih, indak pernah maju. Makan. Barangkek dari siko, waang lepo, barangkek waang, barangkek waang. Kamanakan indak tahu di untuang, barangkek waang lepo. Bia dari siko, den ka tetap barandai sajo lepo, lepo. Lai den arok kamanakan. Ruponyo baitu pulo. Indak den sangko si Rigo-Rigo. Pipik singanduang makan padi. Indak den sangko kabak nangko. Kamanakan kanduang mangkoi. Tapi, walau aden alah gaek, walau bakucak Marapi jo Singgalang, aden ka tetap di siko mampartahankan tradisi. Lah hanyo sarantau urang Minang.